Ngā luenga mata upu e ono. O le filifilia ma le tofi o ti a kono e tofitu. O ona po ia ua whaato te leina i le au soo. Ua tupu ele mui mui o ele nisi a eleni. A ua ngalo lantou fafine. Ua otia lantou tane i le tufa ino mea i aso faisoo. Una tala ina le toa tinonga fulu ma le toa luo le toa telo le au soo. Ua whaape atu. Ele tatau ona mātou tu ua o le afionga le atua. Ai tufa i oloa. O le nei, le au soe. I nā filifili iani o outou se toa fitu e tau le leia. E tūtumu i le nganga pa ia ma le potu. Ia mātou tōfia i lantou i le nei whaifa. A o i mātou te whinafinau i le talotalonga ma le au auna i le upu. Ua le leifo i le upu i le toa tele umalava. Ona filifili le i lantou ia Stefano. O le tangata ua tumu i le whaatua ma le nganga pa ia. Ma Filipo, ma Pokoro, ma Nikanora, ma Timona, ma Pamena, ma Nikolao le Antiopa, sa lotu i le lotu a Saiuta. Ua latou tu wantu i ante i lantou i lumo le au apostolo. Ona tatalo lea, ma whae eo lantou lima i o lantou lunga. Ua tupo fo i le afionga le atua, ua matua whaato tele ina le au so o Yerusalema. Ua ana fo i whaitaulanga i toa tele lava i le whaatua tua. A o Stefano, ua tumo i le whaatua tua ma le mana. Wana whaia venga ma whailonga te tele i lumo le nu. Ona tutu mai le o isi o le sunako e ta ua o le sunako o Lipetino. O kurene foi, ma Alesania, ma ilantou ma Kiritia, ma Asia. Ua fefina wai ma Stefano. Ua le ma whaia foi e ilantou ona te te atu i le poto ma le anganga wana tautalai. Ona lantou whai le mu atu le i tangata. Ia lantou molio o ia. Ia whaapea. Ua mātou whaalongo atu i ante ia ua whai upuleanga ia Mose atua ma le atua. Ua lantou whaauso i le nu. Matoia ina. Ma le autusi upu. Ona tutu mai leo i lantou. Ua pue mataitai ane i ante ia i le fono. Ua tu atu fo ia i lantou moli mau pepelo. Lantou te whape atu. Ele mapu lava le nā tangata i le whai upuleanga i le nei mea pa ia ma le tū la fono. Awa ua mātou whaalongo ia te ia ua whape mai. E wha umatia i le nā Yesu o le Nasareta le nei mea. Ma whaaliliu e ia tū sātu ina mai e Mose i ante i tātou. Ua pula toa i ante ia i lantou uma ua nonofo i le fono. Ua iloa i lantou o na mata. Ua peisea i o fofonga o se angelu.